Mit denen Tschüss und Satz zu Minecraft. Ja, ich hab e bissel wieder weiterbaut. Mir jetzt e kleines Update eich geben, wie's ausschaut, was mer gemacht haben. Beziehungsweise was ich gemacht hab. Ich find's irgendwie ganz okay, grad wie's is, dass mir so einfach so mehr oder weniger nur das Update immer wieder machen grad. Weil einfach, also, ich möcht das halt net alles in e Folge packen, so. Was hast du so dabei? Okay. Gut, das kennen mer ja schon. Aber wenn mer schon da han, dann sehen mer gleich mal das Erste, was sich geändert hat. Ich hab den Berg gemacht. Bin noch net ganz zufrieden, aber mei, was möchtst machen? Wird sich mit der Zeit schon noch e bissel entwickeln. Ich hab vor, dass mer da jetzt mal e bissel was machen noch. Aber ich zeig eich mal, was sich sonst noch geändert hat. Man sieht zwar da schon e bissel, aber eins nach dem anderen. Ich hab da en Weg einer gemacht und man sieht's jetzt schon ganz langsam. Ich hab unsere komplette Farm bestückt. Kürbisse auf der Seite, Melonen auf der Seite. Da vorne is komplett mit Weizen bestückt. Also, es is jetzt genug für alle da. Sofern mal alle da waren. Aber, ne, is ja wurscht. Es is hauptsächlich, dass es gut ausschaut. Hier net so e Mini-Ding machen. Gut. Ich bin mir noch net ganz sicher, wo mer Kartoffelfelder hinmachen. Aber ich hab jetzt schon mal, ich hab da zwar überall Treppen hergemacht, weil ich net immer hupfen wollt. Und dann hab ich gedacht so, hey, mir müssen mal da rum, dann müssen mer auch weitermachen, dass man sagt so, ja, da gehört jetzt auch terrageformt noch, dass das da herum wieder e bissel anders wird. Bliblablub. Aber jetzt machen mer erstmal da drüben so. Und ich möcht en Treppenaufgang machen. Ja. Ich hab schon die ganze Zeit überlegt, wie mer das mit dem Wasseradanschluss machen. Dass man irgendwie Generator oder so hinbaut. So ungefähr so ausschaut wie Generator. Aber irgendwie hab ich noch net so die Idee gehabt. Die so richtig ausschlaggebende Idee. Man kann jetzt auch da so auf, dass man sagt so, ja, da kann man um, ba, ba, ba. Da kann man von da herum so stehen. Man sieht schon richtig fein unsere Insel da. Prinzipiell kann man da aber hupfen, aber wirklich viel bringen tut das jetzt net. Ich möcht dann da mal irgendwann noch so e Laterne anhängen. Ich kann ja bloß noch net machen, weil ich noch kein Eisen hab. Ich hab keine Ahnung, wie man die macht. Ich hab's mal irgendwie gewusst, aber is auch schon wieder ewig her. Ja, ich hab mich jetzt gefragt, tät man das weg dort? Oder macht man mir da irgendwie was her? Das war noch krass, ey. Das war echt net so einfach zu machen. Ich find's ja noch net ganz passend, aber was möchtst du machen? Ich bin jetzt net so der World-Editing oder so. Da is noch mit dem jetzt einfach mal dort. Auf alle Fälle mal. Treppen haben wir doch keine mehr, oder? Oh, Treppen. Was grad gar net. Ich möcht gern Eisen suchen gehen. Das war schon mal was. Das war schon mal ganz was Nice. Dann hätt mer schon mal bessere Sachen. Sprich, besseres Werkzeug. Und ja, weiß ja, wie man mit Werkzeug umgeht. Ich weiß net, heut is irgendwie wieder die Musik zu leise. Is jetzt wieder e bissel lauter, aber weiß man noch net. Ja, ich hab jetzt letztens Cult of the Lamb aufgenommen und gestreamt. Hab irgendwie 6,5 Stunden oder so gespielt. Ich weiß noch net so ganz, ob ich jetzt halt komplett runnercut oder so. Ich werd auf alle Fälle e paar Folgen daraus machen. Weil es jetzt passiert jetzt net so viel. Is halt mehr oder weniger so net viel passiert oder so. Ja. So. Ich froag mich immer noch, wo mer Ding hier machen. Eigentlich wollt mer da irgendwie e Holzfarm hermachen, aber is inzwischen einfach z'schad, da was herzubauen. Und ich glaub, dass es entspannter is, wenn mir da so en Weg durchbauen vielleicht, oder da unten en Weg umbauen noch. Aber ich sag, mer kommt da so unterm Berg irgendwie so außer dann. Da war eh irgendwo, da war eh so Höhlenausgang, den wo ich irgendwie überbaut hab. Dass es immer so da, dass es immer so doof ausschaut, aber es wird net für das gehen, was ich möcht. Da is unser Bachlauf. Jetzt hab ich die Blumen nimmer dabei. Ja, ich bin mir einfach noch net so sicher. Hauptsächlich spiel ich das ja so zum Chillen und Runnerkommen inzwischen. Und ja. Weil es einfach so stark entspannt inzwischen wieder. Ja, ich glaub, das da werden mer wegterraformen. Weil das find ich irgendwie, das find ich net so geil da. Das gefällt mir irgendwie net. Vor allem da is auch so überkrass grad alles und das is halt, weiß net. Muss mer dann sowieso irgendwo ein Lager herbauen. Da fällt mir grad mal ein, das da können mer jetzt weg da. Ich mach mal ein bissel Erden, weil ich was ausprobieren möcht. Ja, ich dank, also ganz viel Dank an die ganzen neuen Abos, die wo jetzt die letzte Zeit reingekommen haben und die Kommentare, was da lasst. Vielleicht hör ich mich momentan halt ein bissel anders an. Is zwar jetzt schon vier Tag her oder so, dass ich auf dem Konzert war, aber meine Stimme war ziemlich angeschlagen. Nenn ich's mal so, ich war so heiser, ey. So fertig. Aber langsam soll jetzt wieder werden. Langsam soll jetzt wieder werden. Dass es wieder alles ein bissel besser anhört. So. Drecksluft. Also wie gesagt, wenn's Vorschläge dafür habt, was mer da hermachen. Ich glaub, werden mer das jetzt einmal abbauen. Irgendwie, das taugt mir halt einfach überhaupt net. Mir könnten da en Wasserfall hermachen. Dass das net so fad ausschaut. Und schon wieder fangt das Schiff an. Das is unglaublich, man hat net einmal sein Ruder. Sehr nervig is das. Aber wurscht. Gut, gut, gut. Erstmal Staan so aufsammeln. Also ich mir jetzt einmal, dass das da einfach net so nice ausschaut. Vor allem da drunter. Geht halt jetzt einfach ein gerader Boden durch, hä? Aber es hat einfach so doof ausgeschaut. Vor allem, ich wollt jetzt net 30 Stacks da brauchen. Für das bissel Ding da. Muss ja auch net sein. Der Baum muss weg. Der Baum muss, glaub ich, weg. Okay. Und dann müssen wir ein bissel weiter. Hab ich überhaupt die Schaufel aufgebracht? Und natürlich koa nei dabei. Oh. Wie kann man das natürlich nutzen, dass wir das mit dem Wasserfall dann verbinden? Das andere ist ja eher so ein Bachlauf. Mal schauen. Es ist ja schon wieder Nacht, fällt mir grad auf. Deswegen. Also ich weiß nicht warum, aber gefühlt wird's immer schlimmer vom Tag-Nacht-Rhythmus, dass du einfach gefühlt gar nichts mehr machen kannst. Jetzt fällt mir auf, jetzt hab ich vorher Blumen weg und ich hätt einfach pflanzen können, wieder so ein Dödel. Was man sagt, man macht das da irgendwie so. Dann macht man das so um. Da dun wir dann einfach mal. Nehmen wir wieder keine Treppen dabei. Da war doch irgendwo, da war eine Werkbank. Die bauen wir jetzt ab und nehmen wir mit um. Da wird jetzt erstmal nicht so viel bauen. So, jetzt vorher die ganze Zeit gemacht, jetzt sehen wir da mal. Inventar wieder mal bummvoll. Okay. Hat schon passen, gell? Wenn man so macht. Ja. Gut. Dann schauen wir mal da. Ich möcht natürlich nicht, dass das irgendwo hinwurschtelt. Alles. Ist jetzt oben. Echt. Was ist gleich mit den Kiro? Wenn wir da mal ein bissel umterraformen. Dass es einfach ein bissel schöner ausschaut, würd ich mal sagen. Da kannst du ja. Ich hab keinen Platz mehr. Das ist schon wieder so ein Problem. Den ganzen Scheiß, Alter, was wir nicht brauchen. Das, das, das. Das, das. Da war irgendwo eine Mauer. Ja, Ston brauchen wir vielleicht schon. Bam, bam, bam. Also manchmal ist es schon komisch, weil dann ist die Musik auf einmal wieder so laut. Obwohl alles gleich laut eingestellt ist, ist dann wieder ultra zu laut. Das ist halt dann auch so was, was ich oft nicht verstehe. bissel weg. Wird schon besser, ja. So e bissel so macht, dass es e bissel steiler owwe geht. E bissel runder wird und net so eckig is. Und das is halt aa so ultra, ultra scharf einfach alles. Muss ja net sei. Okay. So. Da mal, da mal. Kann ich Spitzhacken. Muss ma noch nei mache. Einfach mal drei. Schot nie, wenn ma genug hat. Oh, das is schon richtig gut schon. Ja. Ich seh von do aus schon, dass das gut is bis jetzt. Sehr, sehr gut is das. Ja, die Erd muss auf alle Fälle weg. Ich glaub, dass das richtig gut am Schluss ausschaut. Weil wenn ich mir überleg, es schaut halt einfach jetzt schon übel crazy aus, was auf die paar Dinger jetzt da schon passiert is. Das is schon echt krass. Aber jetzt wird's dann echt Zeit, dass ma auf e Höhlentour gängen. Erstmal Eisenfarm, Redstone. Also so Zeig halt. Was ma halt wirklich oft braucht, Alter. Das is halt aa so was. Ja, wann brauchst du das schon alles wirklich? Ach, da. So. Schaut jetzt irgendwie blöd aus, gell? Natürlich. Natürlich fallt's wieder runter. Genau, genau. Das Gefühl, dass ma noch viel weiter so ummachen müssen. Aus optische Gründe. Dass das einfach noch e bissel besser ausschaut. Ja, genau. Schaut also e bissel doof aus, find ich. Und ich hab das Bett wieder net mitgenommen. Das Bett nehmen ma jetzt, glaub ich, einmal schnell mit um. Servus, grüß dich. Inzwischen is es echt weit da zum Umlaufen. Ich weiß auch net, kennt ihr das, wenn ihr vorm PC sitzt, so dahinspeist und auf einmal wird euch irgendwie so e bissel schlecht oder so, übel oder so. Und ich weiß nicht, von was das is. Das hab ich jetzt auf einmal so. Oder beziehungsweise manchmal hab ich das und dann hab ich's wieder gar net. So jetzt so 8 Stunden davor und das is einfach überhaupt net. Vielleicht is es von Minecraft, aber ich weiß net. Vielleicht müsst ich einfach irgendwas trinken, aber mach ich dann noch gleich. Kann schon sein, dass es an dem liegt, gell? Ich glaub schon. So. Wie fahren ma da jetzt? Das kann weg, das kann weg. Kommt das da weg? Genau. Stimmt, da war irgendwo der erste Eingang, gell? Ich glaub, dort. Wenn ma jetzt erst von der anderen Seite rein. Macht ma natürlich so e bissel crazy, so am Berg her. Und dann muss ma das dann net irgendwie ausfüllen oder so. Dann kann ma das eventuell so lassen. Ja, was muss ich hier haben? Okay. Das da können ma, glaub ich, auch weg da noch. Und wieder auf. Genau. Dann nehmen ma unser Bauding da weg. Okay. Dann schauen ma mal da um. Gut. Oh, das seh ich gar net. Das war das letzte. Schauen wir mal. Machen wir noch schnell die Brücke zu. So doof ausschaut. Dann schauen wir uns den Wasserfall da an. Er is ein bissel groß geraten, gell? Aber so schaut der aus. Is auf der linken, von unten auf der rechten Seite und die Seite noch. Okay, irgendwie. Ich hass das so viel. Jetzt bin ich runnergefallen, weil das Scheißding da net aufgelassen hat. Mein Gott, Alter. Muss ich wieder komplett runterlaufen. Alles schon besser. Da vielleicht noch ein bissel, dass da net so überläuft. Ja, stimmt, das is da, wo's Strömung hat. Muss immer so krass beschränken. Oh, der Baum, Alter, der regt mich jetzt dann echt auf. Hä? Was war das für en alten annern Baum noch? Schon, gell? Also der eine Baum, der stört mich jetzt grad schon. Ja, eventuell kann man das aber auch anders lösen. Wenn man sagt, man tut das da wieder weg. Muss man net unbedingt so machen. Man kann das einfach da unten irgendwie eindämmen, würd ich sagen. Was is das? Da. Schaut dann auch wieder doof aus nochmal. Ne. Ja, es kommt dann immer weiter um und dann. Dann kannst du eidun. Dann hast du das Geschiss gleich gar nimmer. Dass du immer so auswarten musst dann. Und dann fließt's außenrum weiter. Jetzt muss ich's wieder zumachen. Weil ich das erst unten wegmachen muss. Das da muss ich erst wegmachen. So. Jetzt schwimmen wir da auf. Jetzt ist es so, wie mer's haben. Jetzt hab ich das Bett wieder nicht mitgenommen, ne? Jetzt ist es ungefähr so, wie ich's hätt gern. Glaub ich jetzt mal. Ja, schon besser. Nicht zu groß, nicht zu klein. So schaut's richtig gut aus. Der Berg ist besser. Der ist nicht so über der Treppe so stark. Ja, das schaut schon um einiges besser jetzt wieder aus. Dann gehen wir mal kurz eine Runde pennen. Und dann schauen wir mal. Ich glaub, dass wir schon wieder so weit haben, dass wir sagen können, wir sehen uns beim nächsten Mal, aber schauen wir uns zum Abschluss nochmal beim Tag an, wie es jetzt auch wirklich ausschaut. Wenn man da drauf hingeht und das und das und das macht. Aber eins nach dem anderen. Zaubern kann ich ja nicht. Das Bett hab ich vorher wieder vergessen. Okay. Ja, das schaut schon gar nicht so schlecht aus. Das gehört halt noch ein bissel bearbeitet, dass das da nicht so eckig ist, aber das mach ich halt mal zwischen die Folgen. Wenn wir jetzt demnächst auf alle Fälle mal auf eine Höhlentour gehen, weil Schwierigkeit anschalten, ein bissel Monster anschalten und dann, ja, da schaut schon richtig gut jetzt aus. Schauen wir, wie das da herum ist. Die Brücke ist auch ganz okay. Wenn ich jetzt sag, ich mach das und tiefer, wie schaut das dann aus? Schaut sogar fast noch besser aus, ne? Aber kann man nicht, einen Moment kurz, kann man nicht, ich glaub, dass man etwas Bestimmtes, warte mal, wo ist jetzt das wieder? Kann man da sagen, wo Lagerfeuer haben? Oder bin ich einfach nur blind? Hey, bin ich doof? Ja, da braucht man doch keine Werkbank dafür, oder? Ah, da braucht man Kohle dafür. Okay. Ja, mal schauen. Jetzt schauen wir noch kurz zu unserem Veedel da um. Wie es da jetzt ausschaut, wie fett das jetzt schon gewachsen ist. Das ist echt crazy. Sagen wir so, Wassermelonen haben wir am Start. Kürbisse haben wir am Start, Weizen haben wir am Start. Oh, es ist unglaublich. Ich wollt schon mal so ein Riesenveedel bauen. Und irgendwie hab ich nie den Spot so dafür gefunden gehabt. Und bin halt einfach so ein übler Terraformer, dass ich sag, Alter, ich tu jetzt das ganze Ding um da. Ich hab gesehen, das gesehen jetzt, wie das da ausgeschaut hat davor. Da war ein übelster Berg drin, das weiß ich noch. Da vorn war, glaub ich, so ein hoher Berg, den hab ich komplett abgetragen. Und jetzt schaut das einfach so aus, ist so crazy für mich. Apropos da herum, das hab ich, glaub ich, gar nicht gesagt, da herum ist noch so ein Mini-Feldlager. Also die ganzen Sachen, was ich bis jetzt schon geerntet hab, was ich gebraucht hab, bla bla, bliblablub, Setzlinge, Holz und so. Dass das da mal so ein bissel abseits von dem anderen wieder ist. Ja, ich überleg inzwischen, was wir jetzt machen mit dem anderen Ding noch, mit dem Wasserradl. Weil, ja, müsst ma halt auch noch irgendwann mal was einbauen. Aber jetzt tun wir als nächstes dann erstmal auf Höhlentour gehen. Deswegen tun wir jetzt mal die Erden raus. Bep, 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 und Stor. Holz lassen wir mal schnell herin. Das kommt drüben rein, das kommt drüben rein. Den Eimer, den tun wir auch da rein. Die Fackel tun wir da her. Das können wir auch da lassen. Perfekt, wart. Also ein halbes Stack nehmen wir mit. Genau. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wie immer geht's links oben zum letzten Video, beziehungsweise zum letzten Upload und links unten zur Playlist von Minecraft. Und ja, rechts geht's direkt zum Kanal, wenn's euch für was anderes interessiert. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.